Paling enak Kalau soal cara sih, kan lo tahu sering baca lebih enak ketilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik para pemirsa di rumah, sebelum kita lanjutkan acara berikut yang lain-lain, saya akan bacakan surat-surat asal goblek. Ya, asal goblek artinya asal kena. Boleh kirim surat sini, nanti saya bacakan. Persoalan apa saja boleh, yang penting nyengir. Yeay. Biasa, dua buah surat saya akan bacakan dalam kesempatan ini. Pertama surat. Mulut. Surat dari Rosadi, Perumnas Bekasi, Jalan Kedongdong 7, Bekasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo Bang Benjol. Wah, lu pakai jol lagi. Ngeledek ya. Oleh gue bundar lu kata benjol. Ane mau ngasih kuis sama abang. Jangan abang aja yang ngasih kuis sama kita. Gini bang, tolong jawab ya. Kenapa nyamuk suka ngisep darah? Waduh. Kenapa nyamuk suka ngisep darah? Ya mendingan ngisep darah daripada ngisep bensin. Emangnya si pengke. Kan ngehemat energi, hemat biaya. Ah begitu. Di samping itu biarinlah nyamuk ngisep darah. Makanya mesti jadi donor dong, donor darah penting itu kepada PMI. Betul nggak? Nah, begitu tuh. Nah katanya, terusnya bagaimana caranya agar di rumah aneh tidak ada nyamuknya? Yo gampang aja, supaya tidak ada nyamuk, ya rumah ente pakein kelambu. Rumah aja dikelambuin, ya, yeah? Nyamuk nggak masuk. Ketawa lu jengir. Di samping itu ya memang air-air limbah tuh harus dibuang ya. Comberan-comberan jangan tergenang ya. Kaleng-kaleng yang banyak airnya dibuang begitu. Hah? Jangan sembarangan comberan. Ini comberan melember begitu aja. Hah? Nah, begitu aja jawaban Bang Ben. Mudah-mudahan ente senang. Ya, gitu aja dari aneh Rosadi di Bekasi. Dah, bu pakai dah lagi. Dadah, dadamu apek. Oke, demikian surat dari Rosadi. Yang kedua, saya mau baca surat dari, ini dari jauh nih, dari Riau. Riau. Zulkifli Nasution, Jalan Ombak Ujung, RT 3 RW 4, Dumai, Riau. Riau. Sama cincau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengajukan usul kepada Anda, Ben. Begini. Satu, mohon masa tayangan acara ini ditambah hingga menjadi 1 jam. Wah, mau aja sih, mulut berbusa. Pengen dipanjangin. Ente yang enak, aneh yang pegel. Dua, kalau bisa sekali-kali orang awam yang tampil sebagai bintang tamu. Jangan bintang film apa melulu dong. Seperti saya boleh dong? Boleh, boleh. Silahkan ya. Jangankan ente, jangankan Anda. Nanti tukang pecel saya ajak. Ya, tukang warteg juga saya ajak. Begitu. Ha? Nah, senang? Sampaikan salam saya untuk teman-teman lama saya antara lain Wah Hari Panjaitan di Villa Pejaten Mas, Michel Wangke di Bekasi, Richard serta Clifford Kakialatu. Apa lu Kakilatu? Ini namanya susah bener. Lidah gua ketekuk nih. Iya ada juga di Bekasi. Nah begitu aja surat dari siapa Julfitri Nasution ya, Jalan Ombak Ujung dari Riau. Oke. Nah, para pemirsa di rumah, selanjutnya sebelum kita lanjut ke acara yang lain, biasa ada yang mau numpang lewat, kasih kesempatan. Ya.